Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi transmite ka relata ba ita-boot sira liga relasiona ho serimónia tomada de posse ba Vise-Ministra Finansas foun, Señora Regina de Jesus de Sousa, ne'ebé ohin hetan tomada de posse hosi Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, bazeia ba dekretu nomeasaun númeru 17/2026, loron 11 fulan Fevereiru, tinan ida-ne'e. Maluk sira, Vise-Ministra Finansas foun, antes ne'e asume kargu hanesan Diretora Jerál Tezoura iha Ministériu Finansas, hodi substitui Vise-Ministra Finansas sesante, Claricia Claudinanda da Cruz de Carvalho, ne'ebé hato'o nia karta rezignasaun ba Primeiru-Ministru iha loron 14 fulan Janeiru tinan 2026, no hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru iha semana kotuk. Tanba ne'e ohin Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, fó posse ba Vise-Ministra Finansas foun. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña serimónia tomada de posse ba Vise-Ministra Finansas foun iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Dili. Ohin, Prezidente fó posse ba Vise-Ministra das Finansas foun, lori fulan ida, ha'u tenta ko'alia ho Felícia, nia dehan lae, ha'u sente an, dehan labele mak ha'u husu demisaun ne'e. Ne'ebé, ha'u fiar katak dona señora Vise-Ministra foun, Jesuína, sei servisu di'ak tanba ha'u koñese nia, sei kompetente tebetebes. Ne'ebé, ida-ne'e, Vise-Ministra das Finansas foun, ha'u koñese, Ministra, ha'u koñese señora ida-ne'e, uluk to'o ohin, antes de mai toma posse, Diretora de Jerál Tezouru. Jerál Tezouru. Kompetente, responsavel. Tanba ita mós iha prosesu hadi'a tiha sistema finanseiru ne'ebé governu uluk kria, hodi muda ita-nia sistema uluk. Ne'e maka feto na'in-rua ne'e sei kaer didi'ak sistema finanseiru iha Timor. Vise, servisu di'ak, Ministra, servisu di'ak, koordena ba malu, ho servisu ba malu, hadi'a para ita, bainhira ita hotu ita-nia mandatu, sistema finanseiru tenke la'o di'ak. I nós fó atensaun ba maluk sira ne'ebé toma konta finansas iha munisípiu sira, tanba ita atu tama ba desentralizasaun. Ne'ebé, parabéns, bom trabalho. Ami konfiansa ho ita-boot. La fó parabéns, tanba kontinuasaun de bom trabalho. Obrigada. Ha'u sei ezije ba imi na'in-rua servisu ho fuan, ho ulun, integridade. Muito bem. Halo an moris Dili. Oh, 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 oh,